hi na di hi hi na di bukhuk nini o khuriwo tongnai ba nini khajawo tongnai o sabo sabo ani besano nini sajla mohaike bemar hamya manjagui tongmani ba mohai thongaro tei bisnao klai tongmani bisikai busuk ngui tongkha mohai ngui tongmani bom ke 5 bosor kai tongkha haike norok mohaike tongui tong phano nini sajla mohaike thongaro tongui tong phano norok kuno hapangni thani ba hapangni tangnok rogo thangai subasu rok ba sajjo mohai rok thangai sada sanai laikha ani sajla no bata rok phane redi ani sajla mungsa khaimania choliya ochol hairok ni norok sada sai laikha sande kaisale bata ato rain phaimani bat certificate tongoni saka abo riman si ongyani chai phiro khojapi bo jaga o thangka norok mahike batani bagai apply khainani ba subasuni bagai apply khainani order lokon phajak aro beng bung toma mansi ko thaka bo jaga o thang u ompini bo jaga o blog do thangna gramir bank na idbi bolok singkhna blog cooperative bank haike norok cooperative bank thangpuro ba norokni mohai kago jomarinani ba suiblai jomarinani thangpuro tam sai horkano no office ni tangphang ba office ni tangnokni boko lukuro borok saw khlai miya o ba certificate kaisa bai ni sawga hakin phiro ro hagata kun saya haike tamo tubdi hini sanorokno aro tangnogo u doctor kotoni soirong nangnai hini saw borok haike norok mohai okorok khaijakda khaijaya haike kuno mohai hapangni tangphang ba hapangni okra rokno thangai mla mdc tei mondiri rokno thangile chubachuro sada sanai laikhano rok sanjaya haike kebo norokni mohai birimani jorao mohai norok choliangui tongmani jorao nukung hukung belaini biriman choli tongphuru norokni nogo kebo mla ndc netarok phai nadanai phai norokni biriman masakon phai nai phaya tong makha tong netarok ni jisi phayang ke tam phainai i nai phani kori masakon haike norokni thani tabu chajaknai nangjaknai ba nukhungo bahika choli tong nini to sajala khoroknai no mohaike choliya ongui tongmani jorao norok bahika chalai bahika tongbai samung saja tangkhani abang chalai ta bui hai bukiri ingke abai abung jingrang pucap gerem doctor obo thangi nai niya saja khesi masai boinaro jawalo sulai no moti khan chalai ma tong suni masau bunu ya bol theka mai simase ase haike norokni ration card rok tata tong ration card bukiri ration card bukure samtangin jaw ration card kiri bui hai bisikai bisuk ngui tongkha norok mahai nukhung khamani bisikai bisung tongkha norok mahai nukhung khamani 10 bosor khna 10 bosor hai ngi tong 10 bosor hai ongi tongibo norokni nukhungo ba norokni family wo kebo neta mla montri rok phayako masapon phane kiri koi bunai phane kiri haine chung obo ke ni mat norokni mohai biriman jungjal ongi tongman rok o kamini neta tei mdc mla rok saideman saiman phani sinai phaibaya saiman phano nai phaya kebo phano phaya kebo phan nai phaya haike mohai hapang chongnani jorao ba election ongnani jorao kebo neta mdc mla mohai rok norokni kamio bede berailang norok nukhungrawo hada hablang hapaya buni nogo hapan chin nogo hapaya tangri habyang khana siluang
borok tam ge hapa ya am sai me ta borok tong tong hata haike norok haicana nungnani kri ongi tongi phano samung tanglai nung salai tongjao salsa maso yakhai hai ken tong haike nung tabuk hapang tei montri MLA MD sirok ngle tam kokasana ni muchung ni khukti chuba churuk ni bagai tei nini ration card ROR separate rong ni bagai ang ke sanamu ni risun tong ta sanamu an besar betul ang kaham ken tong nam sukta ROR separate rong ni bagai nung borong no kojao haike nung tabuk nini sajla ni bagai ba nini sajla khorok ni bagai tipra salu korok ni thanile tamu chuba chu san horna ni muchung borong coba din hin chauta chuba din ni shong bukhung ni mung an budloki budloki de burma kami sinde kami nini block an boys de block ampi ompi nini district side man norokni kagos tongmani ba document tongmani bipakno tada tong ba thik de tong kure ani bukure ni ang bud bumari ya kan chapte ani busan bahani kono pun kagos potro kure bun chati peker bukure bud aita bukure adar bukure ani kono ration card bukure sin norok mo hairok sikri hingingke asuk bisikolok ma bahai ke tangisai thangnai ba bisikolok ma bahai ke tongui thangnai tamo wan sogoi